Hello, nabonun jingkah pha, keiho lang hi light hung lou nei ni thum, ni li ni nga lang hi ta na. Kia video kan sem thei lou hin. Chuchu kahin hetsah nahiuvin, chuban le Meitei ten gam ana duchat jing nau, chuban le tulai Centenary Gate aduchat jing nau. Meitei pa, Ehsan pa, Jongku pa, Tildup pa na. Chu amun hoi jo le ka che din na. Chu chu kan kap doh ding hin tin chi, ipi a film star pa Mahesh Thounam jam tia chu pa ko. Agam vel le ahat le hung tan ta na. Moirang bon khel ngam lou a. Chilai gate thil san na san san hi. Ahung thunei go vin na hi kan go la Thangtom vetsahna la video kap ding hung, anga ma le hung de na. Anga ma le kei chak ka chang siam ka chai thei chu chu Meitei pa ko. Kei ka ti jai poi, chu pa chunga ko na. Ipi le, lai i jo ten le, amun ka lhun ten le, Centenary Gate chu kahin kap doh din tin, aduchat jing na. Meitei film actor Pu Thounam jam ha, Jangkili jam ha, Uisu jam ha, chu pa chu avet lel na mun kahin kap doh di ho, jo talama vet di mo, bo a ka kap doh di. So, let's go. Amun ka che lai ta hin na. Meitei Ehsan pan aduchat na, Kuki Anglo War Centenary Gate. Cha ha ka che di hin na. Amu khana lo na tam mai theng gam pa ma um de de wa chun. Chia chu mo vet di kom le. Tia hi kahin kap doh the. Keiho lang hi light ho hi. Tuni hi ka vangphat le ka mu mai thei, ka mu lou mai thei na. Mu lou a le ama ho ang che tan pe lou kichai. Diau di hi lou. Chilai hi, chi hi hin na Meitei Maheshwari Thounam jam ti pa han adei na kam hi. Chi gate na hi ma boi boi go eng hin na. Hi chun chilai gate na hi. Chi gate hi kahin kap doh ding hin tia. Lai hi, hi in Meitei pa, Jongsan pa, de, ama lim hung la kha, Biren Singh, Biren kha, Biren lim koma ama hung lim hung koi di dan hin na. Ama hung koi tha de. Chi hai. पूरा का पूरा किस्सा यहाँ पर से शुरू हुआ था। 3 तारीख, 3 मई को यहाँ से पूरा का पूरा यहाँ से किस्सा शुरू हुआ था। उन लोग ने यहाँ से ही वार शुरू किया हुआ था। और यहाँ पर उन लोग ने टायर वगैरह जला के यहाँ पर, यहाँ से ही उन लोग ने वार शुरू किया था, मेइतेई लोग ने, हाँ। यहाँ से उन लोग ने पूरा का पूरा किस्सा यहाँ से शुरू हुआ है। यहाँ पर टायर वायर जला के वो लोग भाग गया, मगर उन लोग ने बोला था सबका सब कसूर कुकी लोग का, मगर उन लोग ने पहले शुरू किया हुआ था, तो कौन है? तो इसलिए ये मणिपुरी लोग झूठ मूठ बोलता रहता है वो लोग। तो अच्छा तरह से देखे, ये गेट है, यहाँ से शुरू हुआ था। Chilai hi hin. Chan chu hin na, kan kap thei chu, lai a, chilai mun hi hin na. Meitei Jongsan pa de ne. Nong na vet nom diu ka tahsan in hi chun, ve jousen like, share, subscribe nei bolpi ding in kitem ve. Phat dang kit teng le kimuto kit tau te le. Naboncha ding in, damsel un. Bye bye.